gustaría que conversemos? Como quieras. ¿Por qué no juegas con ellos? ¿Por qué no me dejan jugar? Es mejor, son unos apestosos. Oye, ¿tienes hambre? ¿Quieres un sándwich? Con doble queso. ¿Será con doble queso? ¿Algo más? Quiero una salchicha. Sándwich con doble queso y salchicha. Entonces, andando. ¿Quieres un poco? No, capitán. Es tuyo. ¡Aquí, rápido! Ese animal... Ese hombre que es tu padre... ¿Siempre los está molestando? No había venido. No debe tener dinero. Voy a patearle el trasero. Haré que se arrepienta y se meta todos sus abusos por el... No tengas miedo. Ese hombre ya no te molestará más, lo prometo. ¿Nos la devuelve? Oigan, niños. ¡Jueguen con cuidado! ¿Quieren que les rompa la pelota? ¿Ah? ¿Por qué no dejan que este niño juegue con ustedes? ¿Quién? ¿Mutulú? Señor, por favor, no sirve ni de palo de arco. Solo entréguenos la pelota. ¿Te crees muy gracioso? ¿Mutulú? ¿Te parece si les damos una paliza? ¿Ah? Ven aquí. 5 puntos. Pero si ganamos nosotros, nos comprarán 2 botellas de soda. ¡Alto! Una apuesta por soda no es suficiente. Si ganamos, también queremos una bolsa de masticables. Tu cara se parece a un masticable. ¡Empecemos! ¡Mutulú, arriba! ¡Vamos, mi capitán! ¡Vamos! ¿Ganar? ¡Sigue! ¡Sigue! ¡Entra Mutulú a la cancha! ¡El niño estrella! ¡Corran! ¡Corran! ¡Quiten el balón! ¡Por acá! ¡Por acá! ¡Por aquí! ¡Por aquí! ¡Sí! ¡Eso! ¡Eso! ¡Bien! ¡Corre! ¡Aquí, Mutulú! ¡Quítasela! ¡Vamos! ¡Pase! ¡Pase! ¡Estoy solo! ¡Estoy solo! ¡Ah! ¡Vamos! ¡Rayos! ¡Mocoso! Cuidado con lo que dices. ¿Sabe quién es mi padre? Enseñaré una lección. Cuidado con lo que dices. ¿Sabe quién es mi padre? ¿Quién es tu padre, ah? Ya verá, ya verá. ¡Vamos! ¡Vamos acá! Oh. ¡Juega! ¡Muy bien! ¡Vamos jugando! ¡Vamos! ¡Se sigue! ¡Pero mírala! ¡Vamos! ¡El goleador intercepta el pase! ¡El grano Okesh! Gordito, ni se te ocurra hacer trampa. Señor Okesh, usted también está haciendo trampa. ¡Grande! ¿Por qué juega con niños y no juega con adultos? Cuidado, enano, te rompo la cara. ¿Cree que puede golpearme? ¡Adelante! ¡Oye! Muy bien. Mutulú tiene el balón y avanza por el campo. ¡Aquí viene Mutulú! ¡Vaya, qué gran control demuestra! ¡Qué gran dominio del balón! ¡El público se paraliza! ¡Viene Mutiño y gol! ¡Mutiño anota un gol! ¡Hay un nuevo rey en la cancha! ¡Mutiño! ¡Mutulú anota! ¡El rey Mutulú! ¡Se siente la alegría! ¡Se siente la alegría! ¡El fútbol tiene una nueva estrella! ¡El jugador revelación nos da una sorpresa! Ya está en su casa, señor Mutiño. ¡Mutiño!
quiero ser tu esposo. Y quiero ser el padre de Mutlu. No puedo. Si esta historia no termina hoy, terminará mañana. No lo hagas. Por favor, deja de darnos esperanzas a mí y a mi hijo. Por favor. A fin de cuentas, trabajo en lugares espantosos. Somos de dos mundos diferentes. Okesh, vete. Vete de aquí, te lo suplico, vete. Lárgate. Okesh, te ruego que te vayas, por favor, vete. Vete. ¿Qué haré aquí? Estoy completamente sola. Ni una sola persona me quiere en este mundo. Siempre. Vas a morir sola, vas a quedarte sola. Creo que tenían razón. Decían la verdad. Dios mío. Solo tú existes en soledad. Dios mío, por favor, no me hagas vivir así. Dame una señal. Dame un sonido, mi Dios. Gracias al cielo. Gracias, mi Dios. Muchas gracias. Hijo, mi amado, mi Okesh. Pasa, pasa. Gracias al cielo. Ven, parémonos cerca del calor. Ven, hijo. Mamá. ¿Por qué no pudiste dejarme ser feliz? ¿Qué quieres decir, hijo? Ya no me quiere. Y es por tu culpa. Nimet no me quiere, madre. ¿Ese es todo tu problema? Mira la situación en que estoy. ¿Eh? ¿Llamas a eso problema? ¿Quieres que no tenga quien me ame igual que tú? No entiendo lo que dices, hijo. Escucha, por primera vez en mi vida me dije a mí mismo. Mírate, Okesh. Tu corazón se está enfriando. Deja de lado la venganza. La vida es hermosa. Por primera vez en tu vida puedes respirar, y eso pensé. Me enamoré, madre. Estoy loco de amor por ella. Pero tú no me dejaste amarla. Hijo,
Esa mujer no te merece. ¿Nadie merece a nadie? ¡Miren quién lo dice! ¿Quién debe decidir eso, señora Kevsa? ¿Qué quieres decirme? No te entiendo, hijo. Lo que trato de decirle es que cualquiera puede enamorarse de quien sea. Pero yo ya no sentiré la ira que me enseñó desde pequeño. Ya no quiero vivir de la forma que tú me enseñaste. Ya no quiero ver las cosas como tú. Ya no quiero hablar igual que tú, madre. Ya no quiero ser tan arrogante como tú. Mamá, yo a ti ya no te quiero. Hijo. Hijo, ¿a qué te refieres con eso? Ya es todo, madre. Usted ya no tiene un hijo llamado que se acabó. Hijo, no lo hagas. Solo hago lo correcto. Usted no merece ser madre. Okesh, hijo, hijo. ¡Felicitaciones, hermano! ¡Bien! Desde este día, también la considero mi madre. Oh. De hecho, vengo de desechar a la otra, pero... No digas barbaridades. A la madre se le respeta. A la madre no se le rompe el corazón. Debí haber sabido hace mucho tiempo que Nana Ishmihan era tu madre. A la mujer la hicieron sufrir, pero se mantiene noble y se mantiene humilde también. Mira, todo eso se lleva en el ADN. Más despacio, hermano. ¿Qué es eso? Oh, hermano. Vine aquí para pedir tu consejo. ¿Qué pasó? Fui a conversar con Nimet. Me echó de su casa y volví. Pero ya no me quiere. De nuevo me rechazó. Sigo sintiendo mariposas en el estómago. No sé qué puedo hacer. No me habla. No me dice nada. Si no te dice nada, es por una razón. Tal vez está diciéndote lo que siente con sus ojos. Tal vez calla porque está enamorada de ti. Zulof, cuñada, ¿estás borracha? Tiene licor debajo de la mesa, ¿no? ¿Cuñada? Nunca te había escuchado decir eso. Es la primera vez que la llamas así. Es por la limonada. Olvida la limonada ahora. Haz lo que te dije. ¿Recuerdas qué te dije? Ve, protégela, sin miedo. Tengo que proteger la verdad. No me hagas decírtelo de nuevo, Okesh. Hermano querido, gracias por tu consejo. No te preocupes. Con calma. ¡Soy yo! ¡Mi Margarita! ¿Señora? ¿Dónde está Nimet? Yo soy la arrendadora. Nimet se mudó esta mañana. ¿Dónde se mudó?
No sé, ella no me dijo nada. Muchacho, ¿a dónde vas? Nimer no está. ¿A dónde vas? No termina hoy, terminará mañana. No lo hagas. Por favor, deja de darnos esperanzas a mí y a mi hijo. Por favor.